bunch of rocks and throw them at people walking. Seem cool. Probably a lot of people with money out here. Water's nice. A lot of boats. เฮียนักดนตรีว่ะไอ้ถาม นักดนเอ้ยฮันตี้ฮอร์นอย่างโหดภาคเนี้ย I'm used to streets. Hey, this is a great house. มันมีคอมโบแบบเฟี้ยวๆอ่ะเยอะอยู่ What is you know what? I don't know. Hide and seek, something like that. ตันสักทีเอายังไม่ตันดีกว่า At practices, you guys are going hard. Who pushes you the most? No one in practice can guard me, so it's really nothing. We can put the camera on him too. Just put the camera on him. That man right there, that's the man who can't guard me. Turn it left. I'll take his ankles every day. Go one more. See the boy in the hoodie. He hiding for a reason. They all know the deal. Yes, I took Old Soul. I did. Down there, go get some like snacks from Circle K. Never fell off a golf cart? No. มันอึดจังวะ มันถึกมากเลยอ่ะ หัวเล่นทีมไฟแท็กติคอลไม่เจียบถูเลยวะ พวกกูยังเล่นไม่ได้ What วะ if I told you that you could instantly improve your aim? And not just for the short term, but the long term as well. What if I also told you that learning just a little bit about how your mind works, ไม่ใช่มันต้องมีสกิลด้วยสกิลบายไม่พอ consistency that made you feel a bit more like Shroud สกิลบายคูลดาวน์มันนานเกินไป and เว้ย other pro players. What I'm talking about is not some infomercial level นี่คือมันติด product. แท็บอ I'm ยู่ปะ not trying to sell you anything. What I'm talking about is an คือ aspect มันต้อง of your มันต้อง mind, ใส่ an aspect of มันต้อง aiming ใส่ that is so ไวบัควิทเลอ critical ร์ yet often overlooked. And by ไม่งั้นคูลดาวน์มั applying น methods 30 วิ from อะ top นาน coaches เกิน and เว้ย psychologists, you can improve your aiming results by perhaps 8% in just a few minutes. And also improve your aim ไม่งั้นถ้าจะเก็บ consistency แดง by ง่ายๆก็ up ต้อง to เคาน์เตอร์แบบอีก 64% ท่าหนึ่ง over ที่ the ไม่ใช่แบบ next few weeks. ไม่ใช่เก็บดาบ So let's dive into the science behind aiming and uncover what you can start doing today to instantly improve your aim. If you want to upgrade your aim, we need to first investigate an important question, one that has far more impact on your accuracy than you'd likely imagine. And that question is, what should you focus on while aiming? Now, the quick answer is to focus on something. For example, in one study, they gave participants different instructions of what to focus on, or they didn't provide them with any focus instruction at all. And when participants had nothing specific to focus on, they made the most mistakes. And this is likely a problem that you suffer from in your own games. Your aim feels inconsistent, not necessarily because your aim is bad, but because you simply aren't focused on it. But the answer of what to focus on goes a lot deeper than this. And by focusing on the wrong things, you might actually compromise your accuracy. But if you focus on the right things, you might be able to instantly improve your aim. But first, let's consider how aiming actually works. So you begin by identifying a target, then you mentally calculate how much to move your hands and fingers so that your crosshair meets that target, and then your mind communicates those instructions to the muscles in your arm and hands. Now, most of this process is very subconscious. You don't have to tell yourself that this is the enemy target. You just see them, lock onto them with your eyes, and already know that you need to start shooting.
Similarly, the mental calculation of how much to move your hands, the speed of which to do it, and the timing of it requires no real thought. You just swipe your hand from one side to the other, and hopefully you start spraying down the enemy. But what happens when you take this from a subconscious to a conscious process? When you really start to focus and pay attention to the way that your hand moves, or the way your forearm slides across the mousepad, and how aiming really feels? Well, in the early stages of learning just about any motor skill, whether it's aiming, shooting free throws, or learning how to surf, our natural focus is very internal. And if you've ever even had a coach teach you one of these skills, they often give you instructions to help you feel your way through the movement. You're supposed to kind of focus on the positioning of your elbow, the snapping of your wrist, or having good posture as you do the action. But as one researcher, Gabriel Wolf, discovered, this might not actually be the best approach. While he was windsurfing in Italy, he realized that he was actually far less effective when he focused on his body movements and consciously tried to control them. This might not actually be the best approach as you
do the action. But as one researcher, Gabriel Wolf, discovered, this might not actually be the best approach. While he was windsurfing in Italy, he realized that he was actually far less effective when he focused on his body movements and consciously tried to control them. But when he began to focus on the effect he wanted to have with those movements, his performance started to improve. And this led Wolf to conducting many studies to really investigate this idea. And through it, he discovered something that he calls the researcher as you do the action. But as one researcher, Gabriel Wolf, discovered, this might not actually be the best approach. While he was windsurfing in Italy, he realized that he was actually far less effective when he focused on his body movements and consciously tried to control them. But when he began to focus on the effect he wanted to have with those movements, his performance started to improve. And this led Wolf to conducting many studies to really investigate this idea. And through it, he discovered something that he calls the constrained action hypothesis. Basically, when you try to control the movements of your body consciously, it interferes with the automatic control systems that typically allow you to perform that action. It's kind of like when you suddenly start to overthink your blinking or breathing. These automatic actions suddenly start to take up a lot of mental effort and seem a lot harder than they should. But what exactly is the solution to this problem? Well, we already noted that you should have a focus on something specific, but an internal focus might not work out so well for you. But in his research, Wolf discovered that when attention is directed externally, performance and even learning might be enhanced. For example, in one study, they told golfers to swing their arms, while others were told to swing their clubs. Now, that simple shift from focusing on an internal thing, their arm, versus focusing on something external, the club, ended up significantly boosting their performance and even the retention of that skill. I aim to devastate. Remember, if you want me to heal you,แล้วไอ้เกียร์นั้นเข้ามา AFK ตัวไหนพี่เขียว หรือมันตายวะ อ๋อมันกำลังมาพี่ ไม่เมื่อกี้มันอยู่อีกที่หนึ่งเว้ย ผมกากอ่ะ ปิงกูแล้วโดนตาย อะไร ดูไอ้เขียวไปฆ่าตัวโอ้ มาร้องเขียว นี่สัตว์จะตายที่หลายคนเล่นยากมากกูไม่รู้แม่งจะตีใครเว้ยแล้วกูไม่รู้จะเคาน์เตอร์เมื่อไหร่Stop the payload. No one can hide from my sight. Enemy contact.
Suppress this target. Stand behind me, friends. Over here. Marking the enemy. Enivrant. There's the enemy. Marking the enemy. My tyranny continues. For the Crusaders! There's the enemy. 60 seconds. จับได้แล้ว Marking the enemy. Enemy here. Over there. There's the enemy. Personne n'échappe à mon regard. My ultimate is already ready. Tranquility. 30 seconds. Stand your ground. This one's ours. Cette fois, je ne rigole pas. No one can hide from my sight. Overtime. โอ้11 นาที นานปะ ปกติปะหมายถึงว่าปกติลาบช่วงแรก ไม่รู้ว่ะ แต่ว่าพอคนเยอะแล้วกูทำดาเมจได้น้อยลง อุ้ย เยอะเลย กาละกงตัวใหม่ไปเปล่า แต่ดีไปหมดอ่ะ เดี๋ยวผมเซฟไอ้นี่สกิลก่อน For the Crusaders! I've been waiting for a เอา2 คน challenge. นะ Helping you out. อุ้ย M3 แล้วไอ้สัตว์ จังไว ชิบหายแล้วจะจบเกมแล้ว ป้า There's the enemy. เหลือเยอะอยู่ แต่กูว่าไม่รอดเอาปะ Personne n'échappe à mon regard. เรายังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยเฮียยังไม่ได้ No ไง one can hide นี่แบบใหม่นี่เร็ว sight. The payload has reached the checkpoint. Time to teach these bugs some. Hello. My ultimate is charging. We're in this together. All of us. Marking the enemy. Over here. Ready. Stay alert.
เหี้ยภาพมันสวยขึ้นเยอะเลยปะ ไอ้แอดมันแตกหรือมันโยน What am I missing? อันนี้แบบใหม่ Its destination. Seconds remaining. Round 1. นี่อะไรอ่ะ Score 0-3. Switching sides. มันทำแบบใหม่สวยอยู่นะเนี่ย Prepare to อื attack. ม Select your hero. เอ้าทางนี้ทางตันอันนี้ตันอันนี้ตัน นี่อยู่กับกูเนี่ย Creators of Left 4 Dead have officially revealed the first information on their new project. Evolve is no joke. We're in this together. แต่มันถูกมันได้ยิงไหม Anna, what has been going on in Egypt? It sounds serious. Just a few ghosts I'm laying to rest. It's nothing to worry about. I always worry, Anna. But I trust you are doing what is right. No nonsense. We do this clean. Copy? 5, 4, 3, 2, 1. Attack commencing. Hey. Squad. They're empowered and ready to fight. Taking damage. We're out. Good to see you. เหี้ยมันบ้าแล้ว มันบ้าแล้ว Hold it. Feel better? I'm not a fan. Hello. แรง อุ๊ยเหี้ยอะไรวะ Good to see you. อุ๊ยสัตว์ ไอ้ยี่นี่อย่างแรง They're empowered and ready to fight. Doesn't get better than that. I expect better from you. Hey. What's the rush? Rails and charge. Double. I'm on fire. Threat neutralized. I'm with you. Shut ตัวเปียวอยู่ตัวนี้ แล้วบอกน้อง หาแล้ว No one can hide from my sight. What am I? Hello. ซัดให้ Tango in sight. เฮ้ยตายไม้เดิน ไม่คนได้ปล่อย Might have to. Hey. เอ้าติดพิษ Good to see you.
ตู้ยาวขยับไหมขยับออกมาตรงนั้นแม่ง อันอุดอะโอ้ยแดดดีแม่งเป็นวินตันนี่หว่า Getting a new paint job ahead. Hello. โอ้ย เฮ้ยมันไกลไปอ่ะกูชนเลยแล้วกัน เอาไงก็ได้แล้วแต่นี้เฮ้ยคิดไรเขาคิดว่าแบบพวกกูมีโดนแอบกับบังวิดีโอมั้ง พอดแม่งดีอยู่นะบอลตั้งแถบเลยตรงนี้พี่ วิดีโออยู่ไหนวะ ตายมั้ง กูอยากได้เซตซิลบายแล้ววะเพิ่มไวบักอ่ะ ต้องอีกเกมปะ เหมือนจะไม่ต้อง ใช่ปะ มันแค่ชุดบางอันนี้ ตามแบบง่ายค่ะ ต้องดูว่าใช้อะไร เออ เฮ้ยช่วยหน่อย ไม่ได้ไป On our way. เหมือนเด้ง ไปอุ้ยสมบูรณ์ อุ้ยเฮ้โดนบูตายเลย I want that payload. We're in this together. All of us. Good to see you. ทานโซตาย เอ้าเนี่ย โมด้วยหนึ่งเนาะ ไอสัตว์ตาย Hello. มาพี่ไม่ได้โฟกัส ชิว ตาย Nano boost administered. Hello. จริงขนาดนี้ ตื่นน้องตื่น ถ้ากูไม่เอาไปเอาลงไปเอาหม่าล่านะ Score แม่งสุดดีว่ะตัวนี้ 3. Switching sides. อันนี้เราเพิ่งขึ้น3ป่ะ ใช่อันนี้ยังไม่ขึ้น3เลยพี่ 3ตัวนี้3 เนี่ยท่าเนี้ย ตอน ชนะ ไม่ สาม อันเนี้ยคือ3 อันนี้ ตอ คื น อ มึง 3 กด ใช่ไหม ใช่ ซึ่งกูว่า ต้องได้เวลาแล้ว อาวุธอ่ะคือถ้ามึงไม่โดนตีไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไรไปแต่อาวุธอ่ะแม่งไม่รู้ว่าเหมือนจะเริ่มแบบ เริ่มเหม็นแล้ว มันเริ่มนานไปแบบมันไม่ล้มสักทีอ่ะ Hello. มึงดูทั้งหมดแม่งล้มไปทีเดียวเอง Bonjour. Thanks. We're in this together. All of us. กูติดสตาร์วะเนิน Everything's ไม่เป็นไร online. กูมีน้องๆมาช่วยละ Functionality looks good. One last diagnostics check couldn't hurt. Over here. กูยิงเยอะขนาดนี้ได้เป็นหมื่น 5, 4, 3, 2, อ๋อพี่เต้ดูดิ Checking in. Hello. พี่ได้ทำเกมเนาะ Stop the เก็บ payload. เลยให้เล่นเลยไฟเอ็ม ไฟอยู่ไฟงานร้าน Hey. กูได้ละไอ้เหี้ยกดสเปซบาร์ไอ้สัตว์ เต้ น้องมาแล้ว ตายแล้วตายแล้วพี่ รายการเมื่อวานไปแล้ว ลายมันจะไม่มีโลแล้ว เนี่ยกูมาเวทีเนี่ยมาช่วย 30 seconds. ตื่นเต้นอันนี้ตื่นเต้นละ เยี่ยมพี่มาเดี๋ยวเล่นอะไร
เต้น จบแล้วจบแล้ว โอ้โหไอ้ทางดูดิสตันมันเล็งกูด้วย ไม่ ตาย ไม่มันไป เยี่ยมมากกูจะช่วย Thank you. Round 3. Double kill. That's just embarrassing. Score 3-3. Switching sides. เอ้าไม่ทัน Prepare to attack. Select your hero. โอ้ยมันแข็ง เฮียอะไรอ่ะเจ็ดแม่ เกือบแล้วไง เกือบโดนไว เหมื ป์ อน แล้ว ตีเลย ไอ้ เห สั มื ต อน ว์ ตีเลยอันเนี้ย เหมือนจะโดนไวป์ มันเหนื่อยแล้ว I aim to devastate. I sense that your hardest battle is yet to come. I Don't willตีนิดนึง best กิน any ยาที enemy, no matter how strong. And what of the enemy within? I heard Talon failed another mission. Going soft? Do not speak to me unless you wish to lose your other eye. I'd still be the better shot. 5 4, 3, 2. เรียบร้อยจับได้แล้วพี่ Attack commencing. เดี๋ยวผมแทบให้ Disconnected from your tower. The payload. Good job พวกไปห้องล่างดีกว่า ไปดิ จะไป User left your channel. Finally, a worthy opponent. I need it. ตัวซ้ายบนอะ 60 seconds. User joined your channel. ซ้ายบนอยู่หนึ่ง จังมันแรงจังวะเฮีย No one can hide from my sight. The payload is approaching its destination. Victory. And if you don't believe me or don't believe this study, I encourage you to test it yourself. In fact, even if you do believe me, I encourage you to test it for fun. So after this video, hop into an aim trainer or a deathmatch and focus on your aim. At first, focus on something internal, perhaps how your hand feels while you're aiming, the motion of your fingers or your arm's positioning. Then shift your focus onto external cues and see if that helps. For example, you can focus on the movement of the mouse, your crosshair, or even the movements of your enemy. And as you do this experiment, also try to identify what 1 or 2 external cues work best for you. For some, it might be the crosshair itself. For others, it might be a specific location on the enemy's body. Or perhaps for you, it's not the particular location on the enemy, but it's the movement and velocity of that target. Regardless of what it is, pay attention to different cues and see which one stands out as the most helpful for you. But how much does improving your external focus actually influence your performance? For example, how much exactly can you expect this mental shift to improve your accuracy in your next ranked game? Well, scientists at the National Strength and Conditioning Association in the US sought to measure the improvements in performance of long jump athletes based on their focus strategies. The athletes who employed external focus strategies to maximize their technical ability could jump an average of 200 centimeters that day in their jump tests.
But the athletes who didn't use any focus drills before jumping only jumped an average of 185 centimeters in their test that day. And this means that in less than a day, these athletes were able to use external focus strategies to improve their performance by up to 8% better than those who didn't. Now, you might be thinking that an 8% improvement isn't that impressive, but consider what effect that focus technique could have over a few weeks. For example, some researchers suggest that this kind of external focus can boost not only your short-term performance, but also your long-term learning of the skill. In this case, your long-term improvements of your aiming. For example, in 2015, sports scientists from Czech Republic studied the effects of external focus strategies on sports which require precise movements. In their experiment, they measured the number of mistakes that gymnasts made while performing those techniques. After just a few weeks, they found that those gymnasts who used external focus strategies only made 1/3 of the mistakes from those who didn't use those same strategies. To put this into context, it means that they had a 64% reduction in errors just by shifting their focus. So begin to put this into action for yourself. Even though it seems like a minor shift in how you aim, it might lead to a significant boost in your abilities. So experiment with the external cues that you use and focus on different things to see what works best. Then, during your aim training and while in game, keep reminding yourself to focus on these cues. If you lose that focus for a moment, just remind yourself and pull back that attention. In the short term, you will feel a small but powerful boost. Even though it seems like a minor shift in how you aim, it might lead to a significant boost in your abilities. So experiment with the external cues that you use and focus on different things to see what works best. Then, during your aim training and while in game, keep reminding yourself to focus on these cues. If you lose that focus for a moment, just remind yourself and pull back that attention. In the short term, you will feel a small but powerful boost in your aiming abilities. But more importantly, over the long term, you'll begin to unlock layers of skill that help you climb the ranks faster, set new personal bests in aim trainers, and perhaps get you one step closer to becoming an aiming god. I hope you guys loved this video. If you did, then you'll probably also love the Esports Elite course. Basically, it's a deep dive into 3 main aspects that we mentioned in this video. Wow.
아씨. 좀 처참이나 우리도 나가죠. 거기 안 보이는. 나올 수 있나? 어떤 밀고 가는 중. 저도 본대 붙을게요. 여길 자폭 2개 빠졌고요. 우리는 공 빠진 거 없음.对，准备3、2、1，我绕后，给得到，对，非常好。OK， 我知道，没事，习惯就好。习惯就好，没事。我要请这拳王吃一顿粗饱。麦当劳欢乐颂，外送员偷吃啊！看不了，我超级奶的，我真超级奶的，他什么都看不了。哎，赶太快啊，白痴哦，来不及看回放。看你秒，我又。Esci. Evito. Copy. Esci. Evito. Copy. 想去哪？靠腰，挡。二赛丁，那是。哦，你很易怒哎，易怒宝宝，易怒宝宝。我站点了哦。哎呀，找死！干你起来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 ！我没有人喝啊。Hockey。Step onto the scene, just doing my thing. 哦，快点对吧？快点来了。
맞아. 말하면 안 돼요. 암살자 있단 말이에요. 도와줄 수가 없잖아. 다들 왜 이렇게 잘해? 근데 어렵다 오늘은 뭔가. 큰일 났다. 아 이거 뭐 버스 타겠네요. 아 막. 그러니까 태태건님 고수신데요. Welcome to Jankada. Prepare your defenses. Select your hero. Through the dragon's eyes. Never second best. Hey, Res Widow, watch Sig. Soldier one. Mercy's low. Get rid of some. Sig's just W keying me. I lamps. By the dragon. Now entering Midtown. I'm the last one you'll ever cross. สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมชมคุงอีกเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้พวกเราออนไลน์สเตชันครับซีรีส์ Monster Hunter ครับที่แยกตัวออกมาเป็นอีกเกมครับที่มีการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปทั้งหมดกลาย คนอีสานฝั่งนี้มีคนอีสานด้วย Retirement looks good on you, Anna. Aren't we too old for flattery? คนอีสานก็นาวันทิกมา 5, 4, 3, 2, 1. Attack commencing. Wanna make it out of it? Do what I have. Hey. ของมาหา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนางแรมทำอะไรกูอ่ะ ผู้ชนะดึงจัดเลยหัวเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยมันตีกูทีเดียวทีมันยิงกูทีเดียวพร้อมระเบิดลูกนึงกูตายเลยเหรอ ใช่ใช่ละ ต้องโดน2 สกิลไหมครับ ก็ยิงธรรมดาทีหนึ่ง คนอีสาน เสียตีปีเหี้ยเอลิซ่าทำดีจัด Escort the payload. There is beauty in your actions. Just look. แต่ทีมเขาเล่นโนเอซ่าคิริโกะคูชิโออยู่เลยทีมเราได้น้ำมันเหนือ Hello. ว่าไงไปเนาะ Payloads full steam ahead. โดนเน็ตเหรอ Hey. How's it แต่ going? มันโดน
เดี๋ยวมันมาวะ เฮ้ยมาดิ1 2 3เดียวมา ตึงจัดตายเก่งอยู่แล้ว ดี กูสมัครโปรได้ไหมทีมชาติอะแทงสปอร์ตอีกเก็ต เฮียเฟกเหรอทีมชาติมันควรจะมีกี่คนวะ8 หายไปสัก6-7 คนถ้าต่ำ เฮ้ย ไม่ใช่นะ กูใครอ่ะ อย่างน้อยมีสัก7อะ พี่ว่าดีเพชควรมีสำรอง1ใช่คือ3แล้วก็แทงอีก1แทง2ซับไม่ต้องหรอก ถูกซับไม่ต้อง หรือไม่ก็มีสำรองอย่างนั้น1อะถ้าแบบดีสุดอะ เฮ้ยเทียบรีบยิงไปไหนวะฮะ ไม่ดูพาราเมดไปป้อมซิมแรงมาก ไอ้มึงช้ามันใต้ตาดิโอ้โหติดหัวเลยอุ้ย Cybernetics regulating. 2 down. Cleaning house. ปึ๊บ This town just ain't big enough. แท็กซี่ Hello. Hey. Not forgetting the payload, are we? เฮ้ยในห้องน้องอยากเล่นวีดไว้นะ นี่ไงกับประตูพี่เต้เก่งแล้วนะ ยืนไว้นะไอ้เยี่ยวลิซ่าเก่งกูไม่เก่งหรอกมึงดูมันเดินดิเยี่ยวลิซ่าไอโยชิบ๊อบกับมึงใครเก่งกว่ากันน่าจะบ๊อบพี่นาโนบ๊อบเหมือนกันดูก่อนว่าโดนหลับปะ โอ้โหหายนาโนเส้นนี่ไงอีเหี้ย เยี่ยโยชิเข่าปลอมจับมันยังไม่หลับเลยแม่งบอกหลับไม่โดน ใครตัดสินใจ ใช่เหรอจะรีบบ๊อบป่ะนะ 3-0. Switching sides. เฮียไดมอนด์มันก็มีเมาส์น้องไอ้เฮีย Prepare your defenses. Select เป็น JRPG Action ครับจากนี้ให้จะมีพังบอกว่าได้อยู่ครับ แต่ความเสียหายเนี่ยก็จะเบาลง ซึ่งถ้าพังชิ้นส่วนนั้นๆได้ก็จะได้รับรางวัลตอนจบตามตูดไปดิ 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A. Hello. ตัวที่อะไรตัวเช่นเดียวหัวร้านหนึ่งจัดบริษัทสี่ครึ่งหนึ่ง ตาเลียไม่เป็นไรม่วงด้วย
แต่อีโรเราก็แปลกกว่า เอ้ย ฝั่งเราโคตรเก่งฝั่งนู้นอะไรก็ไม่รู้ Thank you. มาแนวเฮ้ยอะไรอ่ะมึงฆ่าเราเลยได้ไงอ่ะ อีโรแล้วยิงปุ๊บตาย ไม่ได้อ๋อให้แค่เซนนั้นเซนเมอร์ซี่หรอ ออกละ อับมาร์คกุหลาบเป็นตี ช่วยน้องอยู่ ไม่ตายน้องโอ้โห ไอ้รอ ตายหาเด้อโอ้ยถ้ามันกดทองเนาะเมื่อกี้นะหรือมันเก่งวะมันอาจจะเล็งมึงก็ได้มันไม่เล็งไอ้ซ่ามันเก่งเมื่อกี้นะ กูอยู่ตรงนี้มาสักพักไม่โดนอ้าวเอาคุณได้ดึงตัวเลยเอา เก่งแบบ พี่ตัวอยู่ตรงรถไฟพี่เต้แล้วไม่รู้ อยู่ข้างในเหรอ ขี่มั้ง พี่ยังไง ชั้นขวาบนอ่ะปะ ไม่มีอ่ะ อยู่ข้างบนอ่ะนั่นน่ะนั่นไงตรง ลอ เรา งไปละ ฝั่งหนึ่ง เซฟเลยละกันกูไปโยนกันเฮ้ยจัดไม่ไปละเหยียบมาขี้เฮ้ยลาบด้วยมาชาดิไปน้อง1 2 3เชี่ยโคบุลี่เลยเชี่ยเชนติบุลี่ด้วยตายยิงนัดนึงกระเด็นมันก็ตายแล้วน้องเฮ้ยมันเปลี่ยนตัวเก่งไปแล้วกูแพ้ทางกูไปละจัดแพ้ทางจัดเล่นในแรงกูแพ้ทางจัดคนเดียว เดินแบบถูกวิธีนะโดนลูกหลงเลยอ่ะ ตายได้นะตายได้โอ้ยเยอะอีโกดช่วยยืมไว้ในสัตว์กลางแลนด์1น้องวิสัตว์มันแถบไว้ทำพี่ตรงนี้เนี่ยวิ ผมไม่รอดปฏิสารเอานะอยู่ตรงนี้รอดกัน ท้อง1ตายแพ้ทำทำมัน เฮียของมันยังกากเลยสัตว์ จบสิพาน้องกลับบ้าน Play of the game.